Kia ora tātou, tēnā toutou katoa. Hoi anō, tēnei kei te whakarite mai au i aku taputapu kia tika te whakahaere. Um, koinei te wā tuatahi o tētehi wā rua kua hoki mai uh, ki runga i a Tiriata. Hoi anō, ā, whakarite mai tētehi kēmu. Āe, koirā. Koinei te kaupapa, tēnei te wā tuku i te reo Māori, te wā i te wiki o te reo. Ā, tangata tākaro au, tākaro kēmu ātea ahau. Um, me taku whakaaro, he aha rā tētehi kēmu, ētehi kēmu rānei hei tākaro ā, i tēnei rangi, he maha. Tērā tētehi kēmu kaitiora e pīrangi ana au ki te tākaro, engari whakaaro au um, kia uh, tīmata ki ētehi kēmu me ngā pū rerekē, he pū huna, uh, he pū teretere. Um, ai, nō reira, ko tētehi kēmu e tākaro ana au i tēnei wā, ko Destiny 2. Um, ka mutu ko tēnei wiki tētehi wiki uh, whakataetae, kīia nei ko Iron Banner. Ka, ka kuhu atu au ki roto. Ana, tērā pea ka whakaoti tēnei uh, pāho mataora uh, i te uh, kēmu kaitiora. Engari, um, e pirangi ana au te, uh, te whāki I tēnei wā, um, ane, ai, kia puta ki runga o, o Tīhau, kia kuhu mai ētehi atu tangata. Uh, Ka rongo koutou i au e patopato ana, hoi anō. uh, ai. Kia manawanui mai. He aha rā tēnei? E pēnei. Ana, pai tēnā. Ki runga hoki o Pukamata. Tētehi wā poto. Hoi anō, āe, waiho mai ngētehi kōrero, ārani, uh, kia pai ai taku kite e aha ana koutou. Tēnei wā, hoi anō, whakarite pea ki te kuhu atu ki te kēmu. Āe, koinei te, te kēmu Destiny tuarua. Āhua rite nei ki ngā kēmu pēnei i a, well, ko Fortnite he kēmu ka, ā, e rua ngā tīma, oh, ētehi wā e rua ngā tīma, engari, ā, kotahi te, te kāhui, ā, hoariri ka kuhu atu, ana, ka, me, me patu koe i te katoa, ana, ko ia e ora ana i te mutunga iho, koia te toa. Ā, hoi anō, āe, anei. A muri atu pea. Ana. Ka pai. Ā, nō reira tēnā, tēnā tātou, tēnei wā. Kua peka mai ētehi. Titiro ki tua, tua rā e. Well, ka kuhu au ki tētehi o ngā, ngā mahi i tēnei wā. Oh, me whakamātau mehemea ka, ka hono atu taku raumamao kēmu, kei au tētehi o ēnei. Ko ngā mea Xbox, ngā raumamao Xbox, ngā mea pai uh, ki te hono atu ki tō rorohiko, mehemea e tākaro ana i ō kēmu ki runga i tō rorohiko. Uh, ka taea hoki ngā raumamao Xbox te, te hono atu. Ka neke pea au i tēnei ki konei, tēnei taha, tēnei ki konei. Ana. Whakamātau tēnei. Mehemea ki te panoni te exit to desktop. Ah, nā, titiro. Ai. Ko hono atu taku rau mamao, ka rawe. E toru ngā, ngā toa, pai ki au te hunter, koina ko te hunter taku uh, kiripuaki matua. Ka rawe hoki tēnei. Hmm, he aha rā te mahi i tēnei wā? Te mahi i tēnei wā. Te mahi i tēnei wā. Ana. Ok, anei, me whakaatu pea i ngā, anei taku tangata. E, ko tana waka tērā, anei ngā pū. Ehake i te mea kei te taumata rānō au i roto i tēnei kēmu, engari, pai tonu ki au tēnei kēmu. Ana, ko taku waka ātea tēnei. Kuhatu. Ana, kite koe kei ngā aore anei. Ko te ao, Papatūānuku. Nei kei te ao tukupū tātou i tēnei wā, ngā, ko ngā whetū rere, e ai ki a Tākuta Rangi Mātāmua. Tētehi atu kupu mō ngā ao, ko ngā whetū ao, koinā te kupu kua roa e, e whakamahi ana, engari ā, ko tētehi atu kupu kua puta i ngā rangahau i a Tākuta Rangi Mātāmua, ko ngā, ngā whetū rere, ā, i runga anō i te whakaaro i mōhio ō tātou tūpuna, ā, te rerekētanga i waenga i ngā whetū me ngā whetū rere, arā, Ko ērā whetū e rere ana i te rangi, kāore e tū, engari ka neke. Ā, nō reira whakaaro ai kia kuhu noa atu nā te mea ka maroke pea te haere ki tētehi mahi o ia rā te kohikohi, engari anei te kēmu Iron Banner. Nā, ko he mātanga anahe kei roto i tēnei, engari ā, koinā pea te tino ā, āhua whakamanamanahau i a koutou e mātaki ana i tēnei wā. Ā, ehara au i te tohunga ā, i te wāhanga PVP, arā te, te tangata ki te tangata, te whawhai o te, te kaitākaro ki te kaitākaro, PVP, person versus, versus person, ā, e rima ki tētehi ā, tīma, e rua ngā tīma, ana, ko tāu he, he, he patu i tō tīma. Ko tēnei, kāre au te moe hea te momo mehemea ko he control tonu. Uh, ko, ai, tēnei ara. Me mau tō tīma i ētehi, ā, he haki, kei ētehi e toru ngā haki, kei te, te mapi, kei te takiwā o te, te wāhi whawhai. Ana, ko tā tō tīma mahi, he mau, he kapo atu i ērā haki. Ana, ka, me patu hoki i ō hoariri. Me pūhia ngā hoariri. Ana, ko te tīma kei a rātou te, te tatau nui i te otinga o te, te rauna, ko, ko rātou te tīma katoa. Koina te āhua i tēnei. Ah, hoi, yeah, tēnā koutou. E pēwhea taku... Kei whea rā? Me hiki i te, te oro. Ah, anei. Koina te take. Āna. Oh, heke atu. Mo te tūpono kāre. Ai, ki tēnā. Ah. Kia rongo ai koutou i ngā pū e. te rere o ngā matā. Heke tēnei. Mehemea kāore e pai te rongo atu i taku reo, tēnā uh, kōrero mai. Ana, hoi anō, e puta. Oh, te āhua nei, ka kuhu atu ki tētehi uh, whawhai. Āe, nō reira, e taea ana e te tangata, e koe te, te kohikohi i ētehi waka ātea rerekē, ana ka whakaatu au ki a koutou, uh, mehemea ka heke ki konei, anei taku, anei ētehi atu waka, titiro, pēnei, oh, ko te ahua nei, e ai ki te, oh, e rere atu ana, Aue, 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 aue. Ai, nō reira, e aha ana koutou i tēnei wā? Uh, he aha o koutou whakaaro mō te tēnei wiki o te reo Māori, he aha ngā kaupapa He mea nui ki au te, te whakarangatira i tō tātou reo, uh, te tākaro, ka mutu ko te whakamahi o te reo, ah, anei, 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 anei. Anei, anei tētehi wāhi. Opponent claimed zone C. Ana. Captured zone A. Yeah, ka pai! Tēnei taha. The lead is yours. Ka pai. Ko whia ngā tāngata. Opponent took the lead. Opponent claimed zone B. Zone C captured. Aue! You have the advantage. Kore take. E, tēnei wā e toa ana tātou, tō tātou tīma. You're pulling ahead. Ka, ka haere au ki te... Zone C lost. Me tūpato ki tērā, kawe tū ki roto rā. Aue! Pai tēnei, pai tēnei pū. Your opponent pulled ahead. Ka pai. Ana, huri. Oh, āwhina i tēnei taha. Ah, e uma. Āwhina atu. Ka pai. You're pulling ahead. Kawe mate, kawe mate. Opponent took the lead. Awe. Ke whea ōku hoa? Ei. Aue! Haere, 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 haere. Zone A lost. Kore take au. Engari ko āhua pōturi taku nekeneke i taku uh, te, te karu. Ah, hea te kupu rā mō te... Te... Hey. The hunt has ended. You captured Zone A. Ah, peri ki muri. Ana, ka haere au ki te āwhina i ēnei tangata. Opponent claimed Zone C. Haere ki te B, haere ki te B. Aue, me mau taku. Nā tēnei wāhi. He scout, he aha rānei. Ah, auto work. Opponent claimed Zone B. Aue. Me, me nui ake Ka wētū ki roto i tērā mea. Ai! Ai. I kawe au i taku mea tuarua. Like that, their lead grows. Ah, kaua ko tēnei. Ana. Aha! Tēnā koe! Aue! Engari, i patu tonu au tētehi tangata. Zone A lost. The Hey! If this is your end, oh. Kua tangi mai na. 5 minutes remain. Oh, The howls are quiet. Return to the fight. Oma, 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 oma. Me mau ēnei wa Opponent wāhi. claimed zone B. Te A, te B, te C, te A, Opponent E, I. claimed zone C. Nā te mea, Captured zone A. Aue. Kia te take mai. Kore take au. Tēnei wāna. Ko, kohua. Aue. Taku reo, tēnā. Ate. Kua haramai ki konei. Ah, aue. Ka tūpato. Ah! Me titiro au ki aku. Kino rā, ka mutu ko ēnei tangata he tohunga kua eke ki ngā taumata o te kemu kei a rātou ngā pūrawa engari, āhua pai tonu ai. Ah! Zone C captured. You have the advantage. Press on. Zone A Ah, lost. tī hinga mātou i runga anō i te nui. Oh, engari kua riro i au ētehi taonga. Ka pai. Pai a. Ah. Ka kai tonu au, ka reo noa au kia kai. Ah, tēnā koe e te tianara. Mā te ahi tēnei. Engari rawe, rawe ki a au. Mēmā kua peka mai ētehi atu tēnā koutou, uh, kua kuhu mai ki tēnei pāoho mataora, tētehi kēmu ātea, ko Destiny 2 te kēmu. Ko taku waka tēnei, ai. Destiny 2 anei aku tangata, he aha ngā mea hou kua riro i a au? Eh, koretake. Ko te waiporoporo i te tae o ngā mea pai, o te taumata pai. Ka titiro ki aku ētehi atu waka, anei. Hei titiro ki tēnei waka. Waka ātea tēnei. Uhu. Anei ētehi atu. Tēnei, pai tēnei ki au. Tēnei momo. Ka mutu koinei ngā, anō nei he motopaika. Ai, he, ko te ingoa Pākehā he speeder. Ūs, titiro. Tohu, tohu tangata ēnā. Ai. Bueno, koinei, ko Destiny 2 tēnei, tākarongia ana i te wiki o te reo Māori. Tēnei te wā tuku, tuku i te reo, o te kotahi haora. Ko te mea nui, uh, ko koutou kua uh, kuhu mai ki tēnei pāhotanga, he hunga ngākau nui uh, ki tō tātou reo, pēnei i au nei. Uh, ko, kotahi anahe pea taku uh, kōrero hei tuku ki a koutou. Uh, ana, ko te kōrero i te reo Māori, uh, ki ngā wāhi katoa, uh, koi, koirā pea te mea nui ki au. Uh, Nā konā hoki au i tahuri ki te whakamahi i te reo i tēnei ao o te kēmu ātea, he ao tino ngākau nui ki a au. Whakamīharo atu ana au ki, ki tēnei ao, ā, te tākaro hoki i ngā kēmu rerekē, ā, te mātaki i te ao waituhi, ngā pakiwaituhi anime, koirā taku ao, mātaki kiriata tuahangata, ērā momo. Ka, koinā hoki te take i whakaritea mai a Te Māwhai, tēnei hongere. Ko au tonu kei te ako i ngā kupu hou e pā ana ki tēnei ao. Aue, hea tēnei Wormhaven? Mōhio ai tēnei wāhanga. Ai, nō reira he, ko tēnei wāhanga o te kēmu, he wāhanga whawhai i waenga i ētehi tīma. PvP, tangata ki te tangata. Uh, Prove you're ready for what comes. Tuahangata ki te tuahangata. A, E, I, O, A, E, I, A, B, C, A, E, I. Hmm. Ana. Titiro. Me whaiwhai ēnei wāhanga katoa. Zone C. Opponent claimed zone A. Haere tātou. Ka whai au tētehi tangata. Hei. Neke atu. Zone B Aha! You have the advantage. Kia mātou ngā wāhanga e rua. Aue. Kore take. Ehara tēnei taku tino mai engari, he rawe ki a au, ahakoa te aha. Oh, e hopu ana rātou i te wāhanga e. Kei, kei te, kei te rohe B, A, A ahau, kei te rohe A. Ai, rohe A tēnei. Huna. Ka pai. Me rua i ngā wā katoa. Ko te mea nui, mehemea ka rua. Two zones are yours. Huna, ki muri nei, ki tara mai te tei tangata. Kaore, ki kona. Ah, tata! Engari, kaha ake rātou, arā ngā nama, 1056, te taumata o te uh, mana whakatoke, te whakatoke, he, he kōkiri, he patu, Nō au tērā, i puta tērā kupu i a, i a Mau Titan mā, tā rātou kēmu kāri. Ei, are. Jeez, me tiri pea aku. Pū. Oh, tēnei, rawe tērā. Te noinghanga, tino tere. Hmm. Hmm. Tēnei, ana. Zone A captured. Zone C lost. Aue, ana. 23 ki te 25. Ea. Haere atu. Hea te, hea te Knowing Hunger. Arā tērā, tērā pū, Knowing Hunger. Koira te mea. Ei, ei. Ai hoa. Their small lead has become something more. Don't let them continue. Ei, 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 ei. Kei whea ngā hoa. Aue. Haere ki te, ki konei te tangata rā. Anei tētahi me āwhina. Haere takirua, kawe haere takitahi. Oh, kāre ratou i te hopu i ēnei. Okay, māku. You captured Zone B. Two zones are yours. Haere takirua. Hey. Good counter. Now hit them. Aha. Haere ki te B. Kotahi atu ki B. Oh, ka āwhina i tēnei tangata. Aha! Aha! Oh, e! Ko tātou katoa kei te mau i tēnei, uh, tēnei pū te Knowing Hunger. Nā te mea e tere ake te puta mai o ngā matā. U, kei au taku... Ah, hea te kiri, te super. Hmm. Ah! Tērā tangata mahi e whakamahi e tana super. Ko tō, hea, tō mana nui, he mauri. You're closing the gap. Hammer them. Five minutes remain. Ah! Aha! Ka pai! Aha! E rua ngā tāngata i au. Tēnei taha. Ah, ai patu, ai patu ia. Ah! Karawhiua! Kei whea oku hoa. Kei te piki au i ngā... Kei te piki au i ngā taumata rerekē o, o taku tīma. Oh. Ah, kua mate ia. Kei whea tātou. Arā, tērā mea waiporoporo. Aha! Ah! Jeez, maha ngā tāngata. Hea, whā, e whā, nahi! Ooh, ārima, aue. Kawe haere takitahi. Takirua, ā-tīma. Ki kone. Ah! Zone B lost. Au e! See, e haere ana, e oma ana rātou i, ro, i roto i tō rātou kapa. Ai, haere ā kapa rātou. Kei whea rā? Ai, haere a kapa, haere a kapa. Aha. Ana. Te tū. Whai au i tēnei tangata. One. Oh, tēnā, tangata. Gā! Ia, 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 tana whakatoke nui. Hai, me hara te tātou ki konei o mātu kei whea o ngā hoa. Au e! Ah, he pūhuna. I a e tētehi pūhuna, sniper. Koretake au i ērā pū. Hei. Et. This isn't over until Shaq sings. Ana! Aue, he aha rā tēnā? Celestial Fire te ingoa o tērā pū, e. Kare kore ko tētehi o ngā, ngā pū rangatira. Oh. Oprah. Te kone Oprah. Nā, yeah! Boy! Tikina i hoa ma, oh. One minute remains. Zone B captured. Ah. Two zones are Ah, yours. auē mai reira, ka aue. Kaua e tū i ērā wāhanga kua tūwhera mai te ara ki a koe. Tino, ā, huakina, huakina. Oma atu, oma ki a koe, kei te ora mai au, Oprah, Niko. Ki runga nei. 30 seconds. Aue, katoa rātou. Tauhua. Aue! Kia! Kaha ake pea tana. Ahakoa kei a, kei a māua ko te tangata rā te, te pū ōrite. 10 seconds. Ā, kua toa rātou. Tekau e. Oh, ā, pai ake i tērā atu. Hard fought, Aue. but no victory today. Tēnei mea. Ara tātai. Ah, tēnā koe. Tēnā koe, Jandal Vandal. Ara tātai, kupu mō te destiny o te tangata. Koinei te kēmu ara tātai. Hmm. Tauhua, me haere pea au ki te tiki ētehi, ka puta i ngā kēmu, tiki ētehi uh, tohu rawe. Ai. Ah, okay. Ah, haere ki konei. Nā te mea he whakataetae tēnei mō te wiki, uh, ah, kaua ki reira. E haere tata ki konei te... Haere hoki mai ki te ātea, te marae ātea o tēnei. Koinei te wāhi matua e haere ai koe ki te tiki i ngā uh, whakahau a tēnā a ētehi o ngā kiripuaki i roto i te kēmu, ana, ka tuku rātou i a koe ētehi mahi hei mahi māu, he mahi kohikohi, uh, kohikohi rauemi, uh, te patu pea i ētehi o ngā rangatira o uh, ngā iwi hoariri. Kei reira hoki uh, te tangata e te kaiārahi o te whakamātautau Iron Banner, uh, ko tāna mahi, kei a ia hoki ētehi, he aha ēnei mea? Ētehi, he bounties te ingoa, ana kei ia bounty tētehi uh, whāinga. Yeah, he whāinga, ai, koina pea, he, he tuku i tētehi whāinga, ana ko tāu he whakaoti, he whakatutuki ērā whāinga. Uh, i a koe e tākoro ana i roto i tēnei whakataetae Iron Banner, ana i ētehi wā te, uh, te whakamate i... Te 20 hoariri ki tētehi o ngā momo pū, pēnei i te, te pū huna, te sniper. Um, āe, kia, kia 20 ngā tāngata kua patu i a koe ki tō rākau pū huna. Uh, te auto rifle rānei, um, i au tērā rauemi. Uh, i puta i Te Wānanga o Aotearoa i te tau 2018. Tētehi rauemi mō te Fortnite, e, kua whakamāori te nuinga o ngā, ngā pū rerekē i roto i tērā kup, uh, kēmu. Ka mutu ko ērā uh, momo pū e hāngai ana ki te nuinga o ēnei momo kēmu e kawe ana i ērā pū. Pēnei i te auto rifle, te sniper rifle, te handgun, uh, te shotgun. Kei whea rā tēnā? Um, I ahau pea tērā. Ai. Ki te kimi au. Te reo. Oh, ai, anei. Kei au, kei au. Whakatuwhera ki konei. Ka waiho ki tēnei taha. Oh, anei, anei te tangata. Uh, te kaiārahi mō te kēmu, mō te whakataetae Iron Banner. Uh, kei whea ngā te arapiki. Kei runga nei. Tākaro ai au i te nuinga o te wā o tēnei kēmu ki runga i te ana, Lord Salarin. It's time you face Anei the ngā fury whāinga. of light unbridled. Whāinga rerekē. Te whakamau i ngā rohe rerekē. This means you have power. Ka kohikohi Use it koe i well. ngā kapa. Pai ki au te kupu kapa mō ngā tokens. He kapa Iron Banner. Ka mutu he kapa tonu, he mea, he, he kapa porowhita nei, ka whakaatu a muri atu nei. Ana, ka kohikohi mai ērā kapa, ka whakamahi hei, hei utu i tēnei kia whiwhi i a koe ētehi taonga. So, ia 10 kapa, whakaputa ana, kua whakakī te, te rārangi o runga nei. Tōna 20, kua kī te katoa, ana, ka riro i a koe ētehi taonga, ētehi taputapu, he pū, he kahupapa, arā he ama. Um, i au te, kua puta, puta mai te, uh, te rauemi reo, ai. He aha, kei whea ngā pū? Oh, anei, assault rifle, he raiwhara taiapu. Uh, light machine gun, pū mīhini. uh, pistol, he pītara. Ka rawe ēnei. Ah, he raiwhara. Ah, he rifle. Ka tika hoki. Eh. I enjoy our time together, Ai. Guardian. Tēnā Let's koe. hope you come back in one Okay. piece. Kuhu atu ki ngā ki whea rā. Galleon. Ah, How you ēnei. would have relished this red Ka war. kawea ērā engrams. Au te anei ngā momo. See, ki te ora te reo i ēnei horopaki rerekē, engram, aua. Hmm, what cipher is this? Ah, ka, kāre kawe ngā engram, ngā mea uriuri nei. Ai, Umbral Engram. Ki te ora te reo i ēnei, tēnei horopaki, ana, ka tino pa, anei te ngā kapa rerekē, Iron Banner Token, ana, he kapa tonu, nē, nē, ētehi atu kapa. Um, kei whea rā. Ka peka tere atu. Ki konei. Tuku i ēnei engrams, umbral engrams ki konei. Ana. Koinei te tangata e tiaki ana i te me ki tētehi wāhanga āhua tinihanga nei. Nanakia tēnei tangata. Nanakia pai. Ā, he krewa, he atamai ia. Ana, koinei te wāhi kawea mai o Umbral Engrams. Alright, kia ora. Ki konei. Ah, ki tēnei tangata kau ki reira. Ana, tēnei. Te kaura. Okay, uh, start recording now Me or pātai what? au ki a Te Mihinga Kōmene, he aha tētehi kupu mō te decoder, nē, he decode, he kupu nā te ao coding. Ana, i te pēnei. Titiro. Puta he... He pū... Pū hou. Ko eke hoki te nama. Kotahi mano anahe te nama o te, te raiwhara taiapu. Knowing Hunger. Oh, he pītara hand cannon. Pītara... He rite ki te pistol, te hand cannon. Ai. Te pū iti, te pūringa, pūringa. Ai, te pītara ringa. Te shotgun, he aha rā tēnā? Pump shotgun, pū papu papu, pū taikaha, heavy. Oh, he pū, yeah, pū taikaha. Kotahi anahe te momo shotgun i tēnei, i tēnei kēmu. Oh, titiro. Ū, mea hou, anei. Ngā kahu rerekē i tētehi atu. Ai, tēnā. Kore te mea tahira mā, mā, taimono mā whetu. Yeah. Ai, me peka tonu atu tātou ki te, ki te kēmu. Ai rā ki konei. Ah, kau ko te Gambit. Crucible, Crucible te ingoa o te wāhi. Crucible, tērā mea hei he mea whakakaha i a koe. Ana, I'm better. Hoi anō. Hai. Chandel. Chandel Vena. Nanakia pai. Mehemea mōhio ana ki te ao Māori, ehake te mea tēnei mea te nanakia i te... Ehake te mea he kino te nanakia i ngā wā katoa, nē? Tērā tētehi kīwaha, nanakia ana te tangata, whakaatu ana i tana atamai, i tana koi. Ooh, tere atu ki tētehi kēmu, ka pai. Oh, kāre e kore, uh, kua tīmata kētia te, te kēmu nei, te rauna nei, ana, kāre e kore ka kuhu atu au ki tētehi tīma, uh, uh, kāre i te tino pai, a kua nei hinga ai rātou. Aue. Hoi anō, ai, ka rawe tēnei, ngā momo pūrerekē. Rocket launcher, pū rōkete. Te rōkete. Ai. Grenade launcher, pū pohū. Pohū, ne? Pohū. Rite ki te pahū, engari he pohū. Koira te grenade hoki, te pohū, he grenade tēnā. Ammo box papa kariri. Ai, kariri, koira hoki te Ngā mea rerekē. Ana! Kua atu ki konei, kei whea tātou? Vostok. Iron Banner. Ū, titiro ki ngā kahupapa! Ai! Your mettle will be tested, Guardians. Begin! Ai, uh, oma ki konei, haere ki te sea pea. Opponent claims Zone A. Ka You whai au i captured tēnei Zone C. tangata. Au, e! oh, tērā, man! He melee. Oh, mā te ringa ana, i mate au ki te ringa o te tangata rā. Hei! Opponent claimed Zone B. Zone C lost. You're being hunted. Don't let your guard down. Ahahaha! Ai, ai au tētehi. Haha! Mate! Haha! Mate! E moe! Ka pai, e haki te mea, e me tūpato i te wā ki te koe, kua raka ngā wāhi, ngā wāhanga rā, ngā rohe rā. Opponent claimed Zone A. Oh, me āhua tawhiti ai tērā wā. Hmm. Zone B captured. Oh, ka rawe B. Zone C captured. Two zones are yours. Zone C lost. Ia, koutou e mate nei. Oh, anei. Nice, ai, koina te mea nui. Kare anō kia puta mai taku tohu. And like that, their lead grows. You captured Zone C. Two zones are yours. Oh, e, i whea ēnei tāngata? Zone B lost. Aha! Aue! Aue! Ah! Tukuna ki te pō! Tukuna ki te pō! Oh, i ētehi wā ka tino aro koe nē ki ngā... Oh, Zone B oh, oh, captured. wait. Zone advantage is yours. Zone C lost. Oh, e, kotahi te. Oh, tana Sebastian. Ooh, tūpato i tērā, tērā pū. Pēwhea ana. Oh, tino hinga ana mātou. Pui, e, pai aku. Oh, e, tēnei te. Zone B lost. The howl of the wolf is oh, not the end. Tino Be patu ana. vigilant. Oh, e, parekura tēnei, parekura. See, kare aku. Nei, te tino. Kara kei konei. The flames have gone Mātau cold. tēnei. Zone B captured. Yeah, i te Opponent claimed tata, Zone C. Opponent claimed tata mate Zone au. A. Iti noa taku oranga i tērā wā. Hai. Okay, tēnei. Au, e, e rua ngā tāngata e patu ana i au. Ki au tērā, wareware i au tērā a pū, ka waiho mai tētehi rohe. Ai, toru, toru. Auē, titiro, auē. Ko rātou ngā rangatira o te pō. Zone C captured. Zone advantage is yours. Right. Hard fought, but no victory today. Ha ha! oh, aue, God. He uaua te, te mau tonu ki te hiahia ki te patu i ō hoariri i te wā ā, kei te tino patua koe e rātou. Engari, ā, mōku tonu, ka hoki anō au ki aku tūpuna. Ā, ka whawhai tonu mātou, āke, āke, āke. hmm. E atu wā, au, e kua tata mai ki te otinga o tō tātou hāora. Oh, kotahi atu anō te kēmu. Kotahi atu anō te kēmu. Mm. Kia ora tēnei. Ana. Kū atu ana ki konei. He aha ngā, titiro ki te o ngā, oh, oi. Mā rua, mā tahi, kāore. Mā rua, mā rua. Tēnā, pai ake tēnā. Alright. Tukuna kia. Ai, he kona, he kona tianara wanara. Mā rua. Nā, nā, pai tonu te mea wai poroporo. Mā rua, mā toru. Ah, pai tonu. Ai, tēnā nō reira, tēnā koutou i kuhu mai ki tēnei pāhotanga. Uh, ka whakarite anō tētehi pāhotanga i te ronga o te wiki, a, i waho atu i tēnei hāro kotahi, engari tēnā koutou i, i tae mai ki te whakanui, ki te whakatairanga, uh, i tēnei hāora tuku i te reo Māori. Rawe, rawe te, te kōrero ki roto i tō tātou reo i ngā horopaki whānui. Ai. Tēnei te, te tuku ki a koutou um, kia whakaaro anō ki ngā kaupapa i mua i a tātou i tēnei wā. Kia tautoko hoki ērā kaupapa. Kia reo Māori ai, kia ora ai te reo Māori i roto i ērā wāhanga o te ao. Koinei te tino whāinga o te māwhai. Kia ora te reo Māori i te, tēnei horopaki o te ao kēmu ātea, uh, i te ao, te ahurea o te marea. Ahurea o te marea, koina tā tātou kupu i tēnei wā, kei runga i a Te Aka tērā kupu, mō te popular culture, arā ko te ahurea e rongonui ana i, te, i roto i te marea, ahakoa te iwi, ahakoa uh, te tangata, ahakoa nō whea koe, uh, kua horapa tērā, tērā momo ahurea. Ai, ahurea o te marea, Koinā hoki tāku i tēnei wā. Uh, ko kuhu atu ki tētehi kēmu. Ok, kēmu whakamutunga tēnei e hoa mā. Tēnā koutou, uh, mau tonu mai uh, ki tēnei pāhotanga. Uh, me te mihi anō ki a koutou. Uh, mehemea he tangata tākaro i te ngā kēmu ātea, tēnā whakapā mai. Uh, waiho ētehi kōrero uh, ki tēnei hongere, ki tēnei pāhotanga tonu, whakamahi i te wāhi tuhituhi. Uh, whakapā mai mā taku īmera, temāwhaireo at gmail.com. Kia tūhono anō tātou ki te, te paepae kēmu ātea e, e pai ana ki a koe. Um, e toru aku pae i tēnei wā, ko te rorohiko tētehi. Uh, kei au hoki te uh, PlayStation. E, wow. Nō te apataki PlayStation ahau, e tatari ana ki te putanga mai o te PlayStation 5. Um, kei au hoki tētehi Switch, Nintendo Switch. Pai tērā ki ahau. Zone A lost. You're being hunted. Don't let your guard down. Oh, where? Go e mate ki konei. Aue. Koretake. E mōhio ana au he uaua te mātaki i te tangata koretake ki ēnei momo kēmu. Engari uaua tēnei pa ki, uaua ake i a Fortnite, māmā noa iho a Fortnite. Opponent claimed Zone A. Zone C captured. Opponent claimed Zone B. Aue. Engari, patu i au tētahi tangata. Ka pai. Kia ora Liam, tēnā koe. Pewhea nei hoa. Konei. Zone C lost. The howl of the wolf ah, is not kore taku tēnei. Kore taku tino ka hoha au ki ngā tāngata, kāore e... Ah! Kotahi, i rere au tētehi tangata. Um, tētehi tīma kāore e hopu i ngā, rohe, ngā roherohenga. Nā te mea, koinā e riro i a koe. The hunt has ended. Ah! Oi, patu i au i te... Ah, ka pai, ko wai tēnā. So Yoshi, ka pai Yoshi. Oh, jeez. Ka, oh, koretake. Koretake. Ana, ai. You captured zone C. Whai au i rei tangata. Tēnei tokorua. Opponent claimed zone B. Te A. Hea, tēnā i te patu i tana upoko, ko te mea nui ka wiriwiri tana ketu. I'm calling it. Kaua! Ei, te tino, oh, parekura, ai! Parekura! Hard fought, but no victory today. Pare, ten tana i rere mai ia. Ei, oh, hea tēnei, speak to the cryptarch. Ei. Ah, well, ko riro ētehi mea iti, he kahupapa hou. Ah, pirangi kia mau tonu ki konei. He aha ngā mea ko riro i a au? Hea tēnei? Eh. Mātahi e kikorangi. Mātahi e kikorangi. Oh, mā ono tēnei. Ka rawe. Tēnei. Mā, mā toru, mā ru, mā toru. Ah, nā. Nui ake. Ai, ai, koina te mea whakamutunga. Uh, mehemea karekau he, mehemea kāre i au tētehi hui ākuanei, um, ka noho mai au ki konei. I runga anō i te, te pai me te rawe o tēnei noho ki te pāho. Um, okay, ke, kotahi anō te kemu. Kotahi anō te kemu. Ai, kotahi anō te kemu. I āhua tere tērā kemu. Kare kore ka tere tēnei mea. Um. Ai, ka rawe tēnei mahi te. Pai ki au te pāho ki roto i te reo. Ā, e titiro ana au ki tētehi pae ko Restream tōna ingoa e pai ai taku pāho, pāho ā, ki ētehi atu paepae pāho. Ā, i tēnei wā e taea noatia ana e au te, te tuku mā tētehi paepae kotahi. I te nuinga o te wā kei Twitch ahau, kei Arawhiti, Pae Arawhiti, ko Twitch tēnā, he pae whakapāho i ngā kēmu katoa. Engari pai hoki ki au te, te, te pāho ki runga i a Tiriata i runga anō i te whakaaro, koinā pea te paepae kua tino horapa i te ao Māori, i te ao kōrero Māori. Um, nō reira, uh, e whaiwhai ana au e pēwhea te whakamahi a Restream, kia rua pea, kia pai ai taku pāho mā ngā, ngā paepae whakapāho e rua, pēnei a Tiriata me, me te pae arawhiti, Twitch. Um, ai, nā te mea he tangata kai reira e kōrero ana i te reo, kua tūtaki au ki ētehi. Uh, ka mutu, koinei hoki kei runga i a Tiriata, ta, te nuinga o te ngā Māori whānui, ngā iwi Māori whānui o te motu, ko te nuinga e mōhio ana te, me pēwhea te hono atu ki a Tiriata. Uh, ai. Nō reira, koira te, te tīme. Ana, hei te, ka pāho mataoratia uh, te, te pānui, te kauwhau a, a PlayStation a te Taite. Te ata o te Taite. Zone C. Opponent claimed Zone A. Aue. Ah, ēnei tangata. Tohunga, man. Mātanga ēnei tangata. Mm, te mata kotahi ana, ko hemo. Opponent claimed Zone B. Aue! Oh, ko te pū pahupahu tēnā. Pū pahupahu tēnā, shotgun. God, kore take au ki ēnei. Tangata ki te tangata. Oh, e, mai muri. Aue! Kei whea au i tēnei wā? Ah, katoa rātou. Ooh. Go. You captured Zone A. You have the advantage. Press on. Zone C lost. Oh, kei waenganui i te tangata. Kāre i te Like whakamahi that, their taku lead radar. grows. Mea mea mōhio ana koe hea te whakamahi mo te radar, ana, whaki mai. Zone A lost. The flames are lit, and you are the prey. E, ko, ko. Kore take ai nō reira. Kāre, kāre au te tino ohorere ki tēnei āhuatanga. Engari pai tonu ki au. Pai tonu ki au. Haere, haere tahi me, me ēnei tangata. The flames have gone cold. Captured Zone B. Opponent claimed Zone C. Nei. Oba, Zone A i rongo au captured. tērā. Zone advantage Rongo is koe te yours. Tohu o te... Eish. Karekare Zone B katoa. lost. I'm calling it. Oh. Oh, we kino. Ana, ai, kemu whakamutunga, kei te heke, e heke, heke, heke ana ki Rarohenga ra, rawa atu. Rarohenga rānō, ana, e, titiro, ko mutu tēnei. Ana, ai, wā, i runga i tēnā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kōrerotia te reo Māori, whakarangatira te reo Māori, i ngā wāhi katoa, i ngā wā katoa. Tēnā koutou, tēnā koutou. Ok, mutu ana ki reira.